Se teine Touch Risk. Lisest oli kena puude tegelt. Pum. Ma tegel lihtsalt backflipi seal kõredi. For good measures vaata. Ma teadsin, et sa tuled selja taga, mul vaja eest ära saada. Pinopilt! Kui suri see enda pildis, ma läksin sulle taga rahta pihta. Täitsa võimalik, no. Aga mitte piisavalt vaata. Oh, mine pekki. Peaks ceilingusse jo. Mis võtame ei? Aaaa! Saks mind öelda! Your turn! Did it! Nice! See pall tuli nii aeglaselt ka, mingi sise vindi järjest. See nagu, no. Double! Jit!